Hercules! Ket ita, isagot mi ti paggibusan ti makalawas a serye tayo, Anapolwan! Dagiti zombie! Dito'y drama tayo! Hercules! Narnakan pa lang ititurog ni Prinsipe Hercules, Nympha. Wan, napatag nga ari. Napukaw lang ni Hercules ti puot na. Gaputan napukaw kan kwa na ti pan nakabalin. Nagtawid iti ngipin tinwang. Aniya? Iti saan nga agbayag? Mas daw tulangan ni Prinsipe Hercules. Asabalin alubong ti ayan na. Nympha, mangayab kay ti soldado, kartingam! Matungpal, napatag nga ari. Agpignay akon. Anya ti aramidan mi napatag nga ari. Bagkatan nyo ni Hercules, kabayatan ti panlaturog na. Ipaidayo iti sagradong altar. Matungpal, napatag nga ari. Nasken nga pantayo iti sagradong altar ni Hercules. Tapno daras ti panagimbag na. Wan, napatag nga ari. Hala, agtignay kayon! Asino di lalaki a binagkat dagiti soldado? Kat impanday ti sagradong altar? Wen agpaiso? Asino tayo a tao? Itala nga makita tayo dito yung kantasya. Kakaduak aning fa. Di kay mas daaw, iti nakita yo. Asino nga minday jay a tao? Impay dada iti sagrado nga altar. Iso ni Prinsipe Hercules. Anya? Iso ni Prinsipe Hercules? Wan, kakaduak aning fa. Nabayag a panawan a pinantayak ni Prinsipe Hercules. Iti lubong dagiti tattao. Isugayam ni Prinsipe Hercules ang nagtaod iti kapuunan ni Encantada Diwan. Wan, Nympho, gusto ka. Jak imbagbaga iti ka ni Prinsipe Hercules. Nga iso ti bambantayak iti lubong da. Anya tinapasama ken ni Prinsipe Hercules. Atidog asalaysayan, kakadwak a Nympha ken Nympho. Kaya't ko nga asitgaan ni Prinsipe Hercules iti sagrado nga altar. Saan pa'y amabalin? Urayan tayo laangan nga agsubli ti puot ni Prinsipe Hercules. Dakkel ti maitulong ti sagradong altar kini Prinsipe Hercules. Agtartaray kadagiti urat na ti dara dagiti maingel aman nakikubat. Napatag nga ari dulaw. Nilaeng Prinsipe Hercules ti makaparmag kini Rena Mangmangkik. Awaden ti sabalipay. Ado tinapaliw ko. Iti adak iti lubong dagiti tattao. Napatag nga ari. Ha? Anya dayta, Nympha? Ado dagiti managdakda ka sa tattao. Dagita nga ugali ti kay kayat ni Reyna Mangmangki. Aha! Kabayatan nga adda dagiti managdakdakas. Ad-addamat a pumigpig sa tipan nakabalin ni Reyna Mangmangkik. Uray no ado dagiti managdakdakas. Ado met dagiti nasisingpat. Kukwa ni Rena Mangmangkik dagiti managdakdakas. Kukwa tayo met dagiti nasisingpat. Tulungan tayo ida, babaen kini Prinsipe Hercules. Napatag nga ari. Saan arumbang nga agari ti kinadakas iti sangalubungan? Naipasngay ni Prinsipe Hercules, tapno ispalan na ti lubong. Lubong maam ti Encantasia,
ken ti lubong dagiti mortal. Prinsipe Hercules! Addakan dito'y lubong ti Inkantasya. No sa dino tinagtaudan ni Inkantada Diwan. Nalawat ti lubong ti Inkantasya. Ngam ti ayan mo ita. Sagrado a lugar. Nga ayan lang dagiti immortal akas kada kami. Maawatak itan. No apay nga impabantay nakakanyak ni Inkantada Diwan. Jokla impadpadlaw idi. Abambantayan ka. Dayta ti rason. No apay ang nagparangak kada kayo kan ni Apong Herman. Nalaing ni Inkantada Diwan. Naparparmatanan ti mapasamak iti masakbayan. Adumtang to ti panawan. Ang makalibasan ni Reyna mangmangkik iti ngipan tinwang. Makariingan ni Prinsipe Hercules. Prinsipe Hercules! Nasaya at mata nakariingkan. Sa dino ti ayan ko. Kan apay nga inawagan nak iti Prinsipe Hercules. Nimfa. Adda ka dito'y lubong ti Inkantasya, Prinsipe Hercules. Anya? Sungbatan nak nimpa. Apay nga inawagan nak iti Prinsipe Hercules. Ni Ari Dulaw ti mangsungbat iti dayta sa ludsud mo, Prinsipe Hercules. Ari Dulaw. Wan, Prinsipe Hercules. Saan ka pa'y abo mangbangon iti altar anang giddaam? Urayam tibilin ni Ari Dulaw. Mabit lang ha, taayabak. Agyaman akta nagsublin ti puot mo, Prinsipe Hercules. Si kagayam ni Ari Dulaw. Napatag nga Ari. Siyak ngagpaiso, Prinsipe Hercules. Siyak ti ari iti daytoy apagarian. No kasta. Adupay apagarian. Ti adda dito Inkantasya. Husto ka, Prinsipe Hercules. Nalawa ti lubong ti Inkantasya. Adda dagiti pagarian, amabalin asumrekan dagiti mortal. Ngem babaan dayta, ti pan nakabalin dagiti daldumang engkantada. Wan. Malagip kon. Napatag nga Ari Dulaw. Kas kuma iti inaramid ni Inkantada Diwan. Kadagiti managdakdak sa tao. Tapno agbalbaliw da. Impan na iti lubong ti Inkantasya. Ngam saan gayam aditoy. Pudno dayta, Prinsipe Hercules. Kasmet lang iti lubong iyo, nga ado dagiti lugar, apapapanan dagiti tattao. Maawata kon. Napatag nga Ari Dulaw. Dito'y pagariak. Awan ti sabali a makastrek a tao. Sagrado dayto a lugar. Anya. May saak a tao. Napatag nga Ari Dulaw. Apay nga rod ang nakastragak dito'y pagarian nyo. Dumngeg ka, Prinsipe Hercules. Ilaw-lawag ko ken ka ti amin. Wan. Napatag nga Ari Dulaw. Naisang sangayan ka a tao, Prinsipe Hercules. Agtartaray kadagiti urat mo, ti dara dagiti immortal. Anya. Adda daram a tao. Addamet daram
Akas kada kaming immortal. Anya, Naggapu ka iti kapuunan ning kantada diwan. Prinsipe Hercules. Ti inkantada ama big ken kamaingilan. Pagtaltalkan ken resrespetuen dagiti adu nga ari dito'y lubong tingkanta siya. anya, Iti ababa apan narita, Prinsipe Hercules. Apong mo ni Inkantada Diwan. anya, Dayta ti agpayso. Dumngeg ka bag. Prinsipe Hercules. Nakirelasyon ni Inkantada Diwan. Iti maysa a mortal. Nga iso ni Hermano nga apong mo. kastagayam, napatag nga ari dulaw. Wen, Prinsipe Hercules, iso adi kan mas daw, no apay ngaw awagan da ka iti prinsipe. Ngam apay asyakla ang tinadaan iti pan nakabalin. Apay nga awan ti pan nakabalin ni apong ko a Herman. Gapo, tasaan nga iso, tinaipad to, Prinsipe Hercules. Anya, Tilaeng na ipad to, ti maaddaan iti pan nakabalin. Prinsipe Hercules, naipas ngay ka, aman nakigubat. anya, Imbilang mikas may sarena ning kantada diwan. Iso, nga awagan da kamitan, iti Prinsipe Hercules. anya, Manipod na kirelasyon ning kantada diwan iti mortal. Maawagan mitan, iti rena ni Inkantada Diwan. napatag nga ari. Prinsipe Hercules. Adupay tinasken amamwam. Nawaya akon! Maaramid kumanan ti kayat ko. Agisak napak iti riribok iti entero alubong. Nagsublimanan ti sigo da pigsak! Ala! Agkimat ka na agkurod kay tinapigsa! Mangipakita na pigsapay latipan na kabalin ko! Siyakton ti pagrukbaban dagiti abi na parswa! Iti sangalubungan! Manipod nagiddaak iti daytang altar. Nagbaliw ti boses ko. Kanawanan ti mariknak asakit iti bagik. Datdatlag daytang altar. Prinsipe Hercules. Tinapukaw a pigsam. Ket agsublimad laing. Babaen iti daytang altar. Awanan kanyak ti pigsak. Anagtaod iti datdatlag ang ipon tinwang. Napatag nga ari. Wen. Awanen ken katipan nakabalin ti datdatlag ang ipon tinwang. Nyam nasukatan, iti naidumduma pan nakabalin. Anya. Naidumduma pan nakabalin. Napatag nga ari. Wen, Prinsipe Hercules, naidumduma pan nakabalin. Apay, di mo kadimadlaw iti boses mo. Un nga agpaiso. Adda nagbaliwan ti boses ko. Napatag nga ari. Anya day taan na idumdum apan nakabalin.
Apay, Prinsipe Hercules? Kasla damang mangag ko. Boses dagiti agpapaarayat at tao. Aniya? Apay nga damang mangag ko a boses dagiti tattao. Mabutbuteng da. May sadayta. At alugading ti panakabalin mo, Prinsipe Hercules. Anya? Agtignay kan, Prinsipe Hercules. Tulungam dagiti agkidkid daw iti tulong. No kasta, mangmangag ko dagiti boses dagiti tattao. Iti lubong dagiti tattao. Wen, Prinsipe Hercules, agtignay kan, ket tulungam dagiti tattao iti lubong da. Madaydayaw, a Prinsipe Hercules. Sumurutakkan ka, iti lubong yo. Di na ko man awagan iti madaydayaw a prinsipe, nimpa. Hercules, kunam kumalatan kanyak. Saan ang mabalin, Prinsipe Hercules? Naskan nga awagan ka iti Prinsipe. Gaputaday tati may parbang. Nimpa. Agyaman naklaunay kan ka. Anya ti pagyamanam kanyak? Madaydayaw a Prinsipe Hercules. Gapu iti tulong mo. Amo kunti maipapan kanyak. Prinsipe Hercules. Ala, no kayat mo ti sumurot kanyak. Agtignay tangarudan. Sige, napatag a Prinsipe Hercules. Mapanta iti lubong yo at at tao. Hay, agyamanak! Tawan tida kasi napasamakin ka, Hercules! Kumusta kayon, Apong Herman? Ha! Nagbaliw matan ti boses mo. Boses matan ti malalakay. Uwan, Apong Herman. Hay, kasano ngay dayta? Napukaw matan ti panakabalin mo ako nam. Kasano pa yan, aparmakam dagiti nagado a zombie. Awan ti pagdanagan niyo, Apong. Itapay laang ang masubok ko ti panakabalin ko. Anya dayta panakabalin. Uray no awanan kanyak ti datdatlag ang ipon tinwang. Nagtalinad ti kinapigsak. Anya? Babaan day takan ni Ari Dulaw, ija inkantasya. Anya? Ari Dulaw? Una Apong. Nagtalinad kanyak ti kinapigsa. Isu akabalaklat ta. Apay, apok. Panawan ka pa'y Apong. At dagpat patulong kanyak. Ay, kasano nga mo nga dagpat patulong ka? Mangmangag ko, Apong. Anya? Mangmangag ko nga uray adayo, Apong Herman. Ti awanan bain a Hercules. Anya ti aramidan na. Nagturod mo tanday tao, tay nasitgan na dagiti nagado a zombie. Patsyak nga awanan ti panakabalin na. Gaputa nagbalin laangan agagangay abato tingipan tinwang. Impan kon itilawang ni Engkantada. Ha? Sana babalin. Kasano napasabak na ita? Adaan lata iti panakabalin. Naidumduma talaga da ita a Hercules. Sinalakniban na dagiti tattao. Pinarmak na dagiti daduma sumbe. Saan na mabalin? Prinsipe Hercules. Nagadupan lang ang dagiti zombie. Iti adlaw-law. At nataramidam. Saan laang amay may sa lugar ti ayan dagiti sumbi, nimpa. Adda na panunot ko apamusposan. Tapno maparmag amin dagiti sumbi. Aramadam ti panakabalin mo, Prinsipe Hercules. Wan, nimpa. Umadayo ka, tapno saan ka mairaman. Wan, Prinsipe Hercules.
Delikado daytoy nga aramidak. Ang mga numapuntaan ka itinapig sa akimat. Sige, aramidang tirumbang Prinsipe Hercules. Umadayo akon. Sapay lakuma. Tagkuri daytoy nga aramidak. Itala ang apadasak daytoy apan nakabalin. Siyak ni Hercules! Makarit naak iti nagpaiduma iti bagik. Uray no awanan kanyak ti babato. Nagtalin at ti kinapigsak. Diyakon mailawlawag ti kinapigsak ita. Saan nababalin? Apay nga daken ni Hercules ti panakabalin ni Encantada Diwan. Kabailan namot nga awagan ti kimat. Saan agagangay dayta a Hercules? Pudno tinako na kanyak na Encantada Diwan. Ani Hercules ti agbalin a mortal a kalaban ko. Ngam saan? Saan a maartapan ni Hercules ti panakabalin ko? Siya ka mismo ti mangparmakan kuana! Siyak ni Hercules! May sa prinsipe! Awagan ka, kimat! Babaan iti pan nakabalin ko! Agtungpal ka kanyak, kimat! Parmakan nyo! Dagiti nagado a zombie! Nagkimatan ka dagiti nagtuduma a lugar. Dagiti laang zombie ti makimat. Saan ka nga agsardeng? Aging gaasaan ang maparmak dagiti zombie! Kimat! Kitaan niyo! Natayan dagiti sumbay! Babaan ka dagiti nagpipig sa akimat! Ewan nga agpaisaw, nataydan! Natalgad tayon! Naparmakan dagiti zombie! Karkarma daytoy ang mapaspasamak! Panagkunak! Awanan ti kimat! Mabalin tayon ti rumwar dito'y nagpaknyan tayaw! Ay, rumwar tayaw! Kakaruba! Awanan ti piligraw! Wan! Mabalin tayo tagsubli ka dagiti babalay tayo! Ti awanan bain a Hercules? Naparmak na dagiti nagado a zombie babaan iti kimat! Kabailan na nga awagan ti kimat! Panakabalinday ta ni Encantada Diwan! Kasano anaalan ni Hercules day tapan nakabalin, kat may salaang amortal. Agsaga na kanyak day ta a Hercules. Sana siya ti karkaritan na! Awanan ti rumbang apagdanagan tayo, kakalugaran. Naparmakan dagiti nagado a zombie. Mabalin tayo nga agsubli ka dagiti babalay tayo. Agyaman tayo, no? Sino man dyan timulong kada tayo? Tapno maparmak dagiti zombie! Hercules! Apo! Hercules! Anya ti inaramid mo! Apa ang nagkimat itinapigsa? Ilawlawag kunto itong madamdama, apong. Sige, apo! Tinapatag ita. Natalgad ng dagiti tattao. Nakasagana ak amang kontra. Itipan nakabalin ni Reyna Mangmangking. Ditan gagayem, tinaggipusan ti makalawas a serye tayo, Anapolwan! Dagiti zombie! Dito'y drama tayo! Hercules! Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Pergy Paglay, Jonah Ributaso, Joffer Aras Basit, kento'y pagayam yo, Isagani Yalong Bulliser, insurat ni Isagani Yalong Bulliser, ken iti direksyon ni Vergy Paglay.
musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.